Subrek. Mang, awas Mang. Ah. Iya, ilah, retak deh baju saya. Jangan lupa ya, subrek. Mudah sekali ya nyari duit. Ini baru satu lamaran. Kalau 1000 lamaran bisa beli mobil Pajero gua. Lumayan gua cabut makan sehari. Kuk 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 kuk. Pri, kira-kira calon kerja yang tadi bener gak ya, Pri? Lah, tahu dah. Mudah-mudahan aja beneran. Oh ya, Pri, masih ada duit ora? Masih toh, sisa 35.000. Nah, tadi kan pakai duit nyong buat ngasih calo. Sekarang gantian yo. Iya udah, mau buat apa nih sisanya? Yo wes, sisa uangnya buat mangan dulu gimana? Kalau kita pakai buat makan, duitnya cukup nggak buat naik angkot pulang? Wah, iya yo. Terus kepriben, Pri? Ya udah, kita beli roti aja kali ya, biar sisanya buat ongkos pulang. Nah, setuju. Soalnya dari tadi nyong udah lapar tenan iki. Ya udah, kita beli roti dah. Sebentar, Pri. Ngapa toh? Kayak ada yang aneh ya. Muka lu kali aneh. Wekekek. Coba lihat itu, Pri. Kayak pernah lihat di mana ya? Itu kan tempat sampah, toh. Itu yang coklat, Pri. Kayak lamaran kerja ya? Nah, itu maksud gua. Coba lihat. Iya bener, lamaran kerja, toh. Coba lihat, ada namanya nggak, Pri? Ada toh namanya. Yanto Suroto. Yang satu Sapri Supriyadi. Punya siapa ini ya? Kok tega-teganya buang lamaran di tong sampah? Welah dalah, itu kan punya kita, Pri. Yanto Suroto kan nama gua. Astaga naga, Sapri Supriyadi kan nama gua ya. Berarti lamaran kerja kita ini toh. Kena tipu kita, Pri, sama calo tadi. Lenyap duit kita yang 50.000. Calo sialan, gua sumpahin meleduk perutnya. Sumpin kagak teleponan lo. Udah gua putusin, Mang. Tadi siang gua ke rumahnya. Buset, punya nyali juga lo. Gua kirain kumis kecil, nyalinya juga kecil. Ternyata gede juga nyali lo. Segala kumis gua dibawa-bawa. Mang, nyari hiburan ayo. Lah, tumben. Tapi jangan ke Oyo ya. Soalnya gue mau nikah li sama Siti. Kalau sampai gagal gara-gara ke Oyo, malu gue sama babanya. Dah, emang hiburan di situ doang. Kita mancing aja yuk, biar ada suasana baru aja. Cie, galau lu li. Buset, galau sih kagak. Cuma aja, gue lagi pengen ada kegiatan di luar aja, Mang. Iya udah, gue paham li. Udah ayo kita mancing. Udah lama juga gue nggak dikedet ikan sapu-sapu. Wah, kek, kek, kek. Ayo udah berangkat. Lah, bocah, muka lu nggak gitu, lesu aja. Kurang darah, kurang duit loh. Kalau kurang duit, ngomong sini baba, kita nangis bareng. Sapri lelah, Ba. Belum ada perusahaan yang terima lamaran Sapri. Malahan ditipu sama calo. Dunia percaloan mah udah biasa di kerjaan. Jadiin pengalaman buat lo, biar agak kena calo lagi. Udah ah, Sapri mau mandi dulu. Kau lah, lembek amat lu jadi laki. Emang begitu, Pri. Perjuangan orang menuju sukses. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu, modar kemudian. Mang, kopi Mang. Lah, tumben lu ngopi di sini, Ok, Meng. Mang Toing yang ngajakin, Mang. Lah, Toingnya mana? Ntar juga kesini. Ya udah, kopi apa aja ini? Asinan kagak ini asinan? Lah, emang ada asinan, Mang? Kagak ada. Siapa yang mau bikinin? Ini gua lagi sibuk di rumah. Hai. Buset, nyesel gua nanya. Kegedean lu, Mang. Tadi nawarin. Udah bikinin kopi hitam 2, Mang. Jangan diaduk sama rokok Samsul 2 bungkus. Oke, siap. Gimana, Le? Orang ono pakai masih belum nemu perusahaan yang buka lowongan tanpa orang dalam. Ya wes, santai aja dulu. Nanti kalau belum ketemu, biar bapak cariin pekerjaan buat kamu di desa. Di desa? Jadi apa pakai? Yo iso apa ae, Le. Sing penting kamu jadi penerus bapak kek, agar tata keluarga kita gak runtuh. Anda mau ah? Nyong gak suka politik pakai. Walah dalah. Ya wes lah, terserah kamu baik. Sing penting bapak kek wis ngasih peluang buat kamu. Iya iya, Ya wis, Yanto mau mandi dulu. Gak usah capek-capek cari kerja, Tok. Bapakmu kan punya kekuasaan di kampung ini. Bapak bisa kok sediain kamu kursi jabatan. Sing penting ana duite. Mana ini? Belum dikata juga gua sama ikan. Sabar ngapa? Ini mah bukan nyari hiburan, Li. Tapi malah nambah galau lu. Iya, berisik banget ya. Gua bukan sekedar nyari hiburan, Mang. Tapi gua juga lagi butuh ketenangan. Salah tempat lu kalau pengen tenang, Li. Sono no ke gua sekalian meditasi lu. Buset dah. Nah, dikedet gua. Nih, awas nih. Ya, tuh kan dapet. Lumayan, dapet ikan lele. Ngomong mulu sih lu. Jadi gua duluan kan yang dapet. Buset. Iya dah, gua diem dah. Ya, mancing di sini. Sono apa no? Yang jauhan dikit. Lah, apa hak lu, Mang, lagi ngelarang-larang gua? Ya, bodoh dah. Batu sih kalau dibilang-bilangin. Buset, pantes nyuruh rada jauhan. Dia. Aduh, gua lepas lagi dah lelenya. Cabut, Bang, cabut. Suwe bener. Kan udah gua bilangin tadi. Kak. Kemana lagi kita ini, Tok, besok? Ya nggak tahu aku. Nyong ikut aja udah. Aduh, bingung gua, Tok. Kita coba cari-cari aja lewat internet ayo, Tok. Siapa tahu ada info loker. Jangan, Bre. Bahaya, Bre. Kalau cari info lewat internet, bisa-bisa ketipu lu. Ya abisnya mau nyari kemana lagi, kawan? Frustasi gua lama-lama. Gua kirain abis lulus sekolah bakalan cepet dapet kerjaan. Ternyata harus berjuang keras dulu, Bre. Ya kan udah nyong bilangin waktu itu. Nyantai aja dulu, nikmatin kelulusan. Ah, nggak mau, males-malesan gua. Yang ada kalau semakin kita nikmatin, semakin kita males, Tok. Ya, tapi kan kenyataannya gimana sekarang? Capek kan? Iya sih, capek batin, capek kantong juga. Gini aja dah, gimana gue yang modalin lu berdua buat nyogok. Tapi kalau udah masuk, ganti duit gua, bagaimana? Ini baru kawan gua. Tapi kalau masuk ya, kalau nggak masuk, terus duit lo angus, gua gak mau tanggung jawab ya. Ya udah, demi persahabatan gue bantu dah. Apapun itu, walaupun duit gua harus angus sama calo. Ini baru Ber yang gua kenal. Kagak sia-sia dah lo jadi orang kaya. Yo wis, karena Berry mau modalin kita buat nyogok, ada baiknya Berry sekalian beliin rokok buat kita, Pri. Karena berbuat baik jangan tanggung-tanggung, ya nggak, Pri? Setuju gua sama lu, Tok. Beginilah nasib jadi orang kaya, selalu dimanfaatin sama orang di sekitar. Tapi nggak apa-apa dah, daripada kaya doang tapi nggak bermanfaat buat orang di sekitar. Hari ini gua yang traktir. Hidup Bere, hidup Bere, hidup Bere, hidup Bere.